nuntakna hu hong kawm in ah, hun pha khat hong piak beh lai, ni thak khat hong ngahsak lai ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Tuni pen Peter masa, Peter laikhak a masa pen kipan in ah, tuni panin ah en to le hang cih ngaihsutna a om tungtawn in ah, Peter zuh masa a lian 1, a neu 1 le 2na, tua sung teng kikum khia le hang ci-in ah hong teel ing, hong kiging ing. In ah hih Peter laikhak tawh kisai pen Peter zuh nihna i sin lai in ah zong i gensa tampi tak om ahih hangin ah, tu-in ah thumapi dan, introduction dan gen lo in ah, laikhak gelhpa, laikhak ngah dingte ci-a kipan a min uh le a khiatnate, tuate pen a ban a ban in ah, a Lai Siangtho a tang a tang in ah en suk le hang ci-in ah hong kiging ing. Tua ahih manin ah, a masa pen pen in ah laikhak gelhpa le laikhak ngahte, tuate tawh kisai a neu 1na sungah kimu thei pah hi. I Lai Siangtho sungah sim le hang, Jesu Khazih sawltak khat ahi keimah Peter in Pontus gam, Galatia gam, Cappadocia gam, Asia gam le Bithynia gamte ah a kithehthang pemtate lai kong khak hi, ci-in ah hih tawh kisai en suk le hang. A masa pen pen in ah Peter in ah hih laikhak a gelh ahih mah bangin ah, laikhak gelhpa kua hiam cih i theih nadingin ah thu nih in ah hong gen ahihna kimu thei hi. Hih laikhak gelhpa pen Jesu Khazih sawltak khat ahi Peter ahih lam a lian 1 a neu 1na in ah kiciantakin ah hong lak hi. Hih pen Peter zuh nihna tawh etkak le hang, Peter amah le amah a kigen zia tawmcik khat hong kilamdang ahihna kimu thei hi. Peter zuh nihna a lian 1 a neu 1na i et tak ciangin ah, Peter pen amah le amah a kigenna ah thu nih in kigen lo in ah, hihna thum tawh hong kigen ahihna kimu thei hi. Tua sung ahih leh Jesu Khazih sila le sawltak khat ahi keimah Simon Peter in, ci-in ah a laikhak nihna sungah Peter in ah na na gen hi. I et tak ciangin ah a kilamdanna tawh kisai in ah, a nihna ah pen Jesu Khazih sila, sila cih kammal na na zat beh hi. Hih laikhak khatna sungah bel na na zang lo hi. Tua khit tak ciangin ah a min a kigenna ah, a laikhak nihna sungah Simon Peter ci-in ah, hih laikhak masa sungah Peter ci ziau ahihna thu kimu thei hi cih i phawk dingin ah a masa in ah gen nuam hi hang. Simon ahi zongin ah, Peter ahi zongin ah, mun khat khat ah Cephas ahi zongin ah, Peter i min a kilawhna na om kawikawi in ah, tuate tawh kisai i et takteh Simon cih pen Topa tawh kimu in ah, Topa nungzui a suah ma in ah a kisapna min ahih lam kimu thei hi. Peter cih min ahi a le bel Topa phuahsak min ahihna kimu thei a, Aramaic pau in ah, Aramaic awsuah in ah hi leh Kephas, Cephas a kici, Greek pau ah Petros a kici kammal, tua teng panin ah Peter ci-in ah Mangpau in ah a kilo hong suak, a aw hong gingkhia hong suak hi cih i phawk ding kitheisak nuam hang. Cephas le Petros cih Aramaic pau le Greek pau a kammal tegel pen a khiatna a kibang hi in ah suangtum cihna hi. Tua suangtum pen a gol zong hi thei, a neu zong hi thei. in a gol lua mahmah innpi ciaciate pawl genna bel, tua danin ah hih Petros cih kammal pen kizang lo zaw hi, ci-in ah linguistic lam a siamte tuate in ah na na gen uh hi. Tua hi-in ah Peter hong paikhiatna Petros, tua tawh a kitelkhial thei Lai Siangtho mun khat, Lai Siangtho Thak sungah, Thuciam Thak sungah pawlpi tawh kisai Topa in ah a gen masakna penpen ah Mate a lian 16 a neu 18na ah bang kimu hiam cih leh, ken kong ci-in ah, nang in Peter na hi hi. Tua tengah Petros cih kammal a kizang hi-in ah, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, Hades kongpite in a zo kei ding uh hi, ci-in ah Topa in a genna ah, hih suangpi a cihna ah Petra cih kammal kizang in ah, tua Petra cih pen innpi ciacia bek dom lo in ah, suang mualpi khawng, lim sung khawng, man sung khawng ah i sanggamte khawng i kizaih theihna ci ni ei. A diakdiakin ah i muh mun zel, Atlanta khuanawl a suangpi bang, Sia Pau Mun in ah, i suangpi i mit sungah hong tang leh nuam kei mah sinte a cih pen koici tan ding hiam bel thei lo maw. Tua dan a suangpi gol pha mahmahte genna kammal Petra, Topa Jesu in ah hih suangpi a cihna a na zang na hi-in ah, ken kong ci-in ah nang in Peter na hi hi a cihna munah Petros cih kammal a zang hi cih a Greek Lai Siangtho ah a mal en lehang kimu thei hi. Tua hi-in ah i telkhialh loh dingah Peter pen Petros hi a, Petra hi lo hi. Topa in ah a pawlpi a lam nading suangpi pen Petra hi. Simon pen Topa in ah nang Petros hi teh a ci hi cih i tel dingin ah lunggulh huai sa ing. Lai Siangtho Lui, Lai Siangtho Thak ah i et tak ciangin ah, tua khit tak ciangin ah minam tuamtuamte tangthute khawng i et tak ciangin ah Topa Jesu pen Petra suangpi in ah a kigenna mun tampi tak kimu thei hi. Topa Jesu a kawk a a kigenna. Tua ahih manin ah pawlpi pen Topa Jesu tungah a kilam hi cih i theih dingin ah hih tungtawnin ah gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh Peter tawh kisai i telkhiat khak loh ding deihna hi. Thuciam Thak sungah i et tak ciangin ah a lamdang simtham khat om in ah, tua pen bang hiam cih leh Peter cih min nei nungzui 12te laka khatpa Andrew tawh a ki-unaupa cih loh ngal a dang a na om vet loh pen bel a lamdang simtham hi. Tua lo, min pawlkhatte thum thum li li, nga nga guk guk sagih gih cih bang mate, tua bangin ah a na om to citdet om a, Peter cih min tawh kisai pen bel Lai Siangtho a kigelh hun, Topa i nuntak hun, Peter zuh nuntak hun lai sungin ah a na popular lawmlawm lo min hileh kilawm hi cih zong hih tungtawnin ah i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Topa in ah hih sawltakpa min pen a hun le a mun zui in ah a sapdan khel zelzel leh kilawm hi cih khat zong tuni in ah i phawk dingin ah kigen nuam hang. A diakdiak in ah Simon cih min a kizatna ka le a kizatna munte ah Simon i nuntakna, ahih kei leh Peter i nuntakna pen ze-etna sungah a lut ding a lauhuai dinmun ah a om hun tak ciang, tua khit tak ciangin ah a lungsim ngaihsutna le a lungsim puakzia pen piangthak lo vai mai a, Topa tawh a kimuh ma hun dan tawh kibang pian a, muan zawh phat loh ding hun dan khawng a, ama i a cini a om tak ciangin ah Simon cih min Peter kigenna in ah kizang zaw deuh leh kilawm hi cih khat i phawk dingin ah deihhuai sa ing. Luka lian 22 a neu 31na, Johan lian 21 a neu 15 pan 17na cihte ah Topa in ah Peter pen Simon ci-in ah na na lo a, ama i dinmun a lauhuai ding, a puk theih nading dinmun ah a om laitakin ah hih kammal, hih min a na zang sese ahihna kimu thei hi cih i phawk ding leh, tua lo, ama i dinmun a muanhuaina mun, a pahtakhuaina munte diakdiak ah pen Peter cih min kizang pha deuh, kizang zaw deuh leh kilawm hi cih khat nidangin ah i ngaihsut khak ngei kei a leh i ngaihsut khak dingin ah kigen nuam hi hang. Sawngtak ci-in ah amah le amah kigen a, tua pen apostolos pan hi-in ah a kisawlkhia mi khat cihna hi. Tupna sep ding, nasep ding a tuam vilvel a kigelsakin tua na a sem ding tupna tawh a kikhahkhia, a kisawlkhia mi khat genna hi. A sanggampa Andrew in ah hih Peter pen Topa kiangah a tunpihna thu Johan lian 1 a neu 41 le 42na sungah kimu thei hi. Topa in zong a sawlkhiat dingin ah a teel nungzui 12te lakah khat ahihna Marku a lian 3 a neu 13 pan 19na sungah kimu thei hi. Sawltak 12te lak panin ah Peter pen Topa tawh a kinaikholh deuh mi thumte lakah khat in kihel a, 12te lakah zong a madawk phadiak hileh kilawm hi cih pen Lai Siangtho sim lehang i muh theih thu hi. Tua hi napi in ah amah le amah a kigenna ah kiliansak cih dan, kiphasak cih dan kammalte na na zang het lo in ah sawltak dangte tawh a kilamdang lo lel, Jesu Khazih sawltak khat hi ing cih khiatna a nei in ah na na kigen ahihna pen hih munah a cinhuai le a ettehhuai thu khat hi cih zong i phawk dingin ah kigen nuam hi hang. Sawltakpi hi ing, Jesu Khazih sawltakte lak panin ah a maingal pen, a thudotte zong ahi bangin ah a dawng thei pen, kuaman a zuih ngam loh laitak nangawn in ah laupipi in ah siampipa huang sung nangawn ah a zuipa ing cih bangin ah kiphatsak theih nading thu tampi om hangin ah kiphatsakna kam na na pau het lo, kiniamkhiatna lungsim na na nei. Tua ahih mah bangin ah a nungsang tak ciangin ah sawltak hong suak tawm Pasian geelna tungtawn in ah Paul uh nangawn in ah Antioch khua ah a tai hang, a hapvat hangin ah dawngkik het lo, mawhsak het lo, heh het lo in ah a na mang thei mipa na na suak hi. Tua ahih manin ah Peter i kiniamkhiatna lungsim pen eite adingin ah etteh tak cing hi cih tuni in ah i phawk dingin ah kigen nuam hi hang. Jesu Khazih sawltak khat ahihna tawh ut in ut ta kei leh authority a nei hi, thuneihna a nei hi. In hih munah a dangte tawh kilamdang lo sawltakte lak panin ah khat ahihna a gen ahih zah khatin ah tua sawltak khat ahihna thuneihna le sawltakte sung panin ah a min a kilang mahmah ahi Peter ahihna gawmkhawm in ah laikhak a gelh hi. Tua ahih manin ah hih laikhak pen awlmawh loh theih, thudon loh theih cih bang hi lo hi cih i muh ding, i tel dingin ah gen nuam hi hang. Kha Siangtho hong kum in ah na a sepna tawh pawlpi a piankhiat nadingin ah Pasian in ah Peter kam na na zang hi cih thu pen Sawltak a lian 2na sungah kimu thei hi. Jews mite, Samaria mite le Gentile mite tungah pianthakna hanga a kingah Kha Siangtho hong tun nading, Kha Siangtho a ngah nading un ah a tuampian vilvel in ah hih Peter pen Pasian in ah a zat sawltakpa hi. Ngabeng khat hi napi, pilna sinna sangpi a neih loh hang, Pasian in a zat nopna munte ah zang thei pha mahmah ahih lam zong Peter nuntakna tungtawn in ah i phawk dingin ah deihhuai sa ing. A nuntakna sungah sangkah hun, sorry, ama i nuntakna sungah pilna sin nadinga sangkah ci ding hiam, ahih kei leh ama hun dan ci lehang, Rabbi-te i kiangah va pai a, Judah-te i ngeinate va sin a, thuhilh ziate va sin a cih dan om het lo ahih lam Sawltak a lian 4na sungah Judah makaite in ah na na gen uh hi. Tua hi in ah a nuntakna sung en hi lehang a sangkah hun om in ah a niamtuah hun om zel napi, Topa Jesu bangin ah taivat in ah Satan ci in ah a lawh hun om a, ahi hangin ah pakta mahmah in ah a phat mahmah hun zong na na om a, tuate in ah mihing vaipha mahmah ahihna hong musak hi. Tua thu mah in ah Pasian hehpihna a liat mahmah lam hong lak na na hi hi. Ei zong Peter tawh i kibat zel hun, i lawp mahmah laitak, i thangah mahmah laitak in ah, thangah lua kisa in ah, mi khempeuh hawmthawh nuam liangah i om hun, khami i kisak hun a om theih mah bangin ah, santak vet lo, laktak vet lo dinmun nangawn ah i ngaihsutna, i kampauna, i gamtatnate a niamkiat hun zong om thei pha mahmah hi. Ahi hang Pasian hehpihna in ah Peter mah bangin ah ei zong hong ban den hi cih thu i phawk dingin ah tua zong sinkhawm nuam hang. Peter masa sungah Peter i kam pen bel kipi ngaihsutsak, kingaisang in ah kithupit lak mahmah. Sorry, pawlpi masa sungah, mate, pawlpi masa sungah Peter i gen thu ahih leh, Peter i kammal ahih nak leh kingaihsangsak mahmah hi cih zong Lai Siangtho in ah hong lak hi cih gen nuam hang. Tangtawng a kipan hih laikhak pen Peter gelh ahihna tawh kisai buaina, uplahna cihna dan, dotna cih dan om ngei khol lo ahi hangin ah, tuma kum 100 lai khong huam sung teng in ah uplahna, dotna cih dante hong om hi. Mipil pawlkhat in ah, hih zah in ah Greek laigelh zia a hoih, a sang, a thupi le kammal hoih nonote pen sangkah ngei lo pa, mi mawkmawk khat, ngabeng lel khat in ah gelh thei lo ding hi. Tua ahih manin ah Peter gelh hi takpi lo ding hi, ci-in ah na na buaipih uh hi. Lai paidan le kammal kizangte in ah hih laikhak gelhpa pen Greek lai a siam mahmah, lai lam tawh kisai in ah mi thupi mahmah khat ahih lam hong kilangsak hi, ci ngiat uh in ah thupi tuat uh hi. Galilee mi, Judah lam zong hi lo, Galilee lamah a teng ngabeng khat tung panin ah hih bang laikhak thupi khat hong koici luankhiat theih mawk ding hiam? Hih bang kammalte hong koici piankhiat theih ding hiam cih pen a buaipih uh le a uplahna uh hi cih i theih ding a gen nuam hi hang. Amau bek a buai hi lo in ah Lai Siangtho sungah i et tak ciang, Sawltak a lian 4 a neu 13na i et takteh, Jews mite, Judah mite i makaite in ah Peter-te, Johan-te lau vet lo hang takin ah lungdamna thu a gen uh, a zak uh tak ciangin ah lai thei lo ahihna uh, sangkah ngei lo, pilna sin ngei lo ahihna uh na na pulak in ah, thukham hilhsiate in ah thuzuih dinga thugenzia, pilna a sinsakna uah kipattahna a nei lo mi ahih lam uh mukhia in ah lamdang sa mahmah uh hi, ci ngiat hi. Luka in ah hih Sawltak a lian 4na sungah Peter-te i hanna a muh tak uh ciangin ah Judah mi makaite in ah lamdang sa in ah a cih nading uh a thei lo zah dongin ah a laigelhna sungah na na gen hi. A thugen ngiat uh pen hih lai thei lote thugen hih bang ding hi thei ngei kei inteh, ci a amau khan sunga sa nak a kisa hi. Tua zah khat in ah hih a laikhak gelh zong mipil a kisate in ah Peter gelh hi lo ding hi. Mi mawkmawk khat in hih bang lai gelh thei lo ding hi ci-in ah a ngaihsut tawm kikna uh pen zong a lamdang hi lo a, amau khan sung mahmah in ah zong tua bang ding mah in ah a kingaihsutsak lamdang a kisasa hi cih i phawk dingin a gen nuam hi hang. Peter Zuh in ah Topa nung a zuih khit tak ciang Topa in ah nusia in ah vantungah a kahsan khit tak ciangin ah kum 30 val Jerusalem khua pan kipan in ah Roma khua dongah lungdamna thu, Pasian thu hilh in ah zin kawikawi hi. Tua bangin a zinna ah minam tuamtuam tawh kimu, paunam tuamtuam a zangte lakah va pai, tuate tawh kizom kha ahih manin ah tua bangah kum 30 a tui a cung a neihna tungtawn panin ah hih laikhak hong gelh takteh bang hang kammal hoih nono zang thei lo zenzen ding, bang hang lai paizia, lai gelhzia hoih takin a gelh thei lo zenzen ding hiam cih pen Peter gelh hi cih tawh kisai a um mite in ah a kip le thu khat hi cih i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Topa Jesu singlamteh tungah kikhai in ah vantungah kah AD 33 khawng in ah tuat le hang. Hih Lai Siangtho, hih laikhak a kigelh hun pen AD 64 kim teng ding, 62 le 65 kikal sung teng ahi dingin ah a kituat, a ki-um mawh hi. Tua hi ciah kum 30 val bang, kum 30 tang bang Greek kam zanga, Hebia kam zanga, lungdamna thu tangko a, thu hilh a a om om pa in ah a gelh theih luat mah ding hi cih tawh kisai pen question neih huai vet lo in ah sam huai pha mahmah hi cih a gen nuam hi hang. Tua bek tham lo in ah hih laikhak a pua pen Silas hi, Silvanus hi. A lian 5 neu 12na kigen in ah tua Silvanus a kici pa pen mi teitang mahmah khat hi in ah Roma gam mihihna zong Paul uh tawh kibang in ah a nei mi pa hi. Tua pa pen Peter tawh omkhawm gige den ahih manin ah Peter in ah hih Silas zang in ah a gen nop, a gelhsak nop thute a gelh dingin ah hilh hi leh hih Silas in ama i pilna tungtawn in ah kammal hoih nono zong teng in ah zang in ah gelh zong hi thei kha mai lai ding hi ci-in ah a ki-um hi. Peter gelh lian hi leh zong gelh thei ding a, Silas ahih kei leh Silvanus a kibang maw, tua gelhsak leh zong tua pa in ah lai gualzia a hoih mahmah, lai malzak nop mahmahte tawh gelh thei lua tham ding hi cih pen tantei ah neih huai vet lo bek tham lo in ah Peter le Mahku pen sawt veipi kithuah in ah Mahku tungtawn in ah Peter in ah a gelh hi ding hi ci-in ah zong a um mi pawlkhat om hi. Pawlpi pian tung lai-a pawlpi pa a kicite sung panin ah Papias te, Eusebius te, tua khit tak ciangin ah Irenaeus cihte in ah Mahku pen Peter nungzui le a kisapna munah Peter e kamphen pa bangin ah na a sem mi khat hi ci ahih manin ah Mahku zong zang thei pha mahmah ding hi cih kimu thei hi. Pawlpite, pawlpi pian tung lai-a pawlpi pate sung panin ah a minthang mahmah phadiak ahi Polycarp te, Clement of Rome te, tua khit tak ciangin ah dena i gen Irenaeus cihte, tuate i laikhak gelhte sungah hih Peter masa pen Peter Zuh i gelh ahihna na na gen uh a, pawlpi masa sung mahmah ah zong Peter i gelh ahih lam lunghiang neih nading bangmah om vet lo hi cih kimu thei hi cih zong a gen nuam hi hang. Tua hi in ah Peter gelh hi a, Peter in a gelh hun pen AD 64 kum pawl hi ding, tua sang nunung zaw khol lo ding hi cih pen Lai Siangtho siamte i genna hi. Nero kumpipa in ah pawlpi a bawlsiat pen AD 64 in ah kipan ahih manin ah, AD 64 ma in ah a gelh hi kha ding ci-in ah a ki-um hi. Bang hang hiam cih leh hih laikhak a lian 2 a neu 17na sungah Peter in ah kumpipa pahtawi un cih kammal na na zang hi. Nero in ah pawlpi a bawlsia khin hi leh Peter in ah tua kammal, tua thu pen Khristiante tungah gen lo kha thei ding hi ci-in ah ki-um mawh hi. Tua huhau in ah AD 64 ma hi ding a kici hi. Ahi hang midang pawlkhat in ah bel pawlpi bawlsiatna a kipat khit ciang a gelh hi kha ding hi. Bang hang hiam cih leh Khazih hang ahih kei leh a pha Khristian hihna hanga a pha bawlnate hangin ah Khristiante in ah bawlsiatna a thuakna uh tawh kisai a lian 3na sungah Peter in ah lim gen mahmah, hah gen mahmah hi ci uh hi. Tua ahih manin ah bangbang ahi ta zongin ah hih laikhak pen AD 65 sang nauh ciah zaw lo, nunung zaw lo in ah a kigelh ci-in ah hih ciapteh dingin ah gen nuam hi hang. Laikhak ngah dingte tawh kisai a genna ah Pontus gam, Galatia gam, Cappadocia gam, Asia gam le Bithynia gam ci-in ah gamke nga a ban a ban in ah Peter in ah na na lo a, hih gamkete pen Asia Minor a kici, tu laitak a Turkey gam i gamkete hi. A diakdiak in ah nisuahna leilu lampang, a sih miauh lampang i Turkey gam i, Asia Minor gam i a sih miauh lampang ah a om gamte hi. Tua gamte sunga a om pawlpite bang pawlpi bang pawlpi hiam ci-in ah kitam theih het lo hi. Cih khat zong i phawk dingin ah gen nuam hang. Galatia gam sunga om pawlpite kigen zaw deuh bek in ah tua lo, Pontus, Cappadocia, Asia, Bithynia cih gamke sunga pawlpite pen Lai Siangtho sungah kigen lo hi. Ahi hangin ah tua gamkete ah Judah mite le Gentile mite teng khawm uh hi ding hi. Pawlpi sungah om khawm uh hi ding hi ci-in ah kikhan man thei hi. In hih gamkete pen tuipi vom, Black Sea nuai-ah a kikhung, a kigualsuk gamkete hi ci-in ah i theih dingin ah gen nuam hang. A gamlim ah i muh nop a le bel i Lai Siangthote i a nunglam gamlim a tawpna nihna ah tua tengah ki-en thei in ah a kim in ah om hi cih gen nuam hang. Hih gamkete ah a kithehthang pemtate ci-in ah, a kithehthang pemtate cih pen parepidemoi kammal khat pan ah hong pai hi. In a gen nop pen bang hiam cih leh khualzin mite, travelers, mate, khualzin mite, tuate genna in ah a kizang kammal hi. In Christian i cihte, ei Christiante pen hih sim leitungah a kipsuak tenna a nei lote, khualzin mite i hih lam i kiphawk nadingin ah zong hih tengah gam tuamtuama om mite innpi lopi tawh tenga pawlpi sungah kip uh ahi hang, hih laikhak Peter in ah a gelh in ah khualzin, mundanga khualzin hiapak a teng suak ding ahi lo mite genna kammal tawh na na gen sese hi cih i phawk dingin ah gen nuam hang. Ei Khristiante, thu um mite i munkip ahi a le bel vantung ahi ngiatna thu Paul in ah Efesa a lian 2 a neu 19na, Philippi a lian 3 a neu 20na, Hebru a lian 11 a neu 13 pan 16na cihte ah hong gen hi cih kimu thei hi. Tua hi in ah pemtate ci-a hong kigen mah bangin a kikhen zelzul, i nuntak nading i zonna ciat, i nasepna tawh kizui in ah, mundangah, mun tuamtuamah pemtate hi hang cih hih tungtawn in ah i kiphawk a, leitung luah ding bangin ah i kikhual luat khak loh ding pen nakpi takin ah thupi ding hi. Tua hi kei leh huaihamnate a kisam ding zah val in ah leitung nate le vante iplak luatnate tuate in ah hong zo in ah Pasian tawh hong kigamlasak thei kha ding hi cih i phawk ding in ah gen nuam hang. A kigelhcilna pawlkhat ah eklektois a kici, teel, kiteel cih kammal na na kizang in ah, hih kammal pen AZSV in ah a bulphuh ahi NKJV a i et tak ciangin ah a neu nihna sung na na kitun in ah, en zong tua dan mah in ah a neu nihna sungah hih teel tawh kisai hong kigen zaw, kizang zaw hi cih khat i phawk ding in ah gen nuam hang. Lai Siangtho hilhcian tampi takte in ah a genna uh ah bel hih eklektoi cih kammal, teel, Pasian teel cih tawh kisai kammal pen a neu khatna sung mah ah a om, a kiguang hi a, a laimal mahmah zong a nunung lamah om hi lo in ah a masa lamah a om hi ci in ah na na gen uh ahih manin ah, hih munah tua pen tawmkhat gen le hang uthuai sa ing. Lai Siangtho in ah hong hilhna thubulpite i et tak ciangin ah, Lai Siangtho sungah i theih ding thubulpite i et takteh Pasian in ah hong teelna, tua pen a bulpi mahmah ahih lam kimu thei hi. Pasian in hong teelna mah in ah kha lam thupha sanna, kha lam tawh kisai thupha i ngah theih nadingin ah a bulpi ahih sawnsawnna zong i phawk dingin ah deihhuai sa ing. Thuhilhkikna a lian 4 a neu 37, a lian 7 a neu 6-na, a lian 14 a neu 2-nate ah ahi zongin ah, Late nambat 105 tang 6-na, tang 40 le tang 3-nate le Isaiah 45 tang 4-nate i et tak ciangin ah, Israel mite Pasian in ah kha lam thupha a piak dingin ah a teel ahihna kimu thei a, Efesa a lian 1 a neu 4 le 5-na i sim tak ciangin ah, eite himhim ngiat zong Pasian in ah kha lam tawh kisai thuphate hong piak theih nadingin ah leitung pian ma-in ah hong teel ahih lam kimu thei hi cih gen nuam hi hang. Pasian tate i suahna pen Pasian hong teelna tungtawnin ah Pasian sepkhiat nasep hi cih i phawk ding. Koikoi ah kithehthang in ah thu um mite i om ta zongin ah, Pasian teel i hihna in ah i omna mun, tua khit tak ciangin ah i tuahkhak haksatnate, lauhuaina, patauhuaina thute kawmkal panin ah kihehnepna le khamuanna hong pia hi cih i phawk dingin ah deihhuai sa ing. Hih tengah laikhak a ngahte, hih laikhak a sim masa dingte, Asia Minor gam, gamke a tuamtuam, gam nga bangah kithehthang in a omna uh a hang pen bang hang hiam cih leh, pawlpi kibawlsiatna hanga a nuntakna uh a kisuahtak nadingin ah a taikhia Judah mite, Jews mite, tuate panin ah a kizel, tuate tungtawnin a kiza lungdamna thu hangin ah a piang pawlpite, pawlpi mite a tamzaw hi kha ding hi ci-in a ki-ummawh hi in ah, tua banga lauhuaina, patauhuaina kawmkal ah a om uh hang, a omna, a tenna gam ciat uh ah dawibiate, thu um lo mite in ah nawngkaisak in a bawlsia in a om uh hang, Pasian teel ahihna uh in ah amau i kihehnep nading thu, kihehnep zawh nading thu le khamuanna pia hi cih i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Lai kongkhak hi ci-in ah a kigen pen laigual a vui cing nadingin ah a kikhia lel hi in ah, Asia Minor gam sung gamke tuamtuam ah a kithehthang Khristiante, pemtate in ah Pasian teel mite ahih zah khat un ah tuate ngah dingin ah Peter in ah hih laikhak a gelh hi. Tuate ngah dingah kigelh ahih mah bangin ah lai kong khak hi ci-in ah a kikhia hi ding hi cih gen nuam hang. A neu nihna ah bang thu kimu thei hiam cih leh Pa, Ta le Kha Siangtho nasepna kimu thei in ah hih pen nakpi takin ah thupi hi cih gen khol nuam hang. A neu nihna sim ni. Pa Pasian in ama theihkholhna tawh kizui-in hong teelin Jesu Khazih thu a mang ding le ama sisan tawh thehna a ngah dingin Kha tawh a hong siangthosak mite na hi uh hi. Note tungah hehpihna le lungnopna khang semsem ta hen. Hih Lai Siangtho mun dena i gensa mah bangin ah hotkhiatna thu ah Pa nasep, Tapa nasep le Kha Siangtho nasep a thum in ah hong kigenna hih Lai Siangtho mun hi in ah thupi mahmah hi. Efesa Lai Siangtho sungah a lian khatna sungah sim le hang zong Pa i nasep, Tapa i nasep, Kha Siangtho i nasep mah kimu thei in ah hotkhiatna tawh kisai Trinity i cih Tothum Pasian khat, amau sep ding ciat, amau panmun ciat lai-in ah na hong sep tak ciang bekin ah a kicing thei hi cih kimu thei a, a thum un ah gamtang in ah hong sepkhiat uh hotkhiatna ahih manin ah hih hotkhiatna pen bangmah tawh teh theih loh zah dong dingin ah a lian a thupi hi cih i phawk dingin ah gen masa nuam hi hang. Khristian mimal kim tungah Pasian nasepnate hih a neu nihna in a tomkim in ah hong gen in ah, hih a neu nihna in hong gen thute i et tak ciangin ah mihing lam panin ah sepna kibulphuh het lo ahih lam, hotkhiatna i ngah nadingin ah mihing lampang panin ah i hoihna, i phatna, i sepna, i hanciam zawhna cihte a kibulphuh ngiat loh lam kician takin a kimu thei hi. Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasiante i nasepna tungah pianthakna, hotkhiatna ngahna pen kinga vilvel hi cih hih Lai Siangtho mun in ah hong lak hi. Pa Pasian in ama theihkholhna tawh kizui-in hong teelin ci-in ah a genna kimu masa hi. Pa Pasian a cih pen Trinity sungah person masa pen Pa ahih lam i theihsa hi ding hi. Hotkhiatna thu ah teelna nasep a sem pen Pa Pasian hi. Efesa lian 1 a neu 4na 5na i et tak ciangin ah leitung pian ma-in ah hong teel, hong ciamteh khol, hong seh khol ahihna thu hong kigen hi. Theihkholhna, ama theihkholhna ci ngiat in ah prognosis hi in ah, theikhol, thu khat peuhpeuh a pian ma-a a hi ding banga a piang ding bang theikhol cihna. Tua khit tak ciangin ah khentat kholhna cih khiatna a nei kammal hi. Hih pen den a i gensa mah bangin ah leitung pian ma, before the foundation of the world, tua in ah Pasian nasep ahih lam Lai Siangtho in ah hong lak hi. Pasian pilna i tuk zawh loh, i bat zawh loh manin ah Pasian in eite hong bangci theihkholh a, hong teel hiam cih i khuak in ah ban zo ngei lo mai ding hi. I bat zawh loh hang Pasian in hong theikholh, Pasian in hong teel. I pianthak tak ciangin ah tua hong theikholh a hong teel lam en tel mahmah thei hi hang cih i phawk ding tua gen nuam hi hang. Tua hi in ah Pasian hong teelna, tua tengah Pasian hong theihkholhna kibulphuh a, hong theihkholhna tawh kizui in ah kua teng ama ta suak ding, ama a hi ding cih Pasian in hong teel hi ci ngiat in ah, Tapa Pasian in hong gensak zawh thu zong hi tuan lo. Kha Siangtho Pasian in Pa Pasian na nawtnawt in, na hoihhoih in cih bang zong hi tuan lo a, Pa Pasian in teelna nasep tawh kisai ama i theihkholh, ama i khentatna a om bangin ah hong teel hi a, tua hong teelna ah Efesa a lian 4, Efesa a lian 1 a neu 5-na in ah ama i deihna le ama i lungkimna tawh a kizui in ah a tate a suak dingin hong sehkhol hi ci ngiat in ah Pasian in nang le kei a tate ahi dingin ah hong theikhol a hong teel ahih manin ah i sep ding dang om lo a ama tungah a hehpihna phat in ah lungdam i koh ding bek hi cih gen nuam hi hang. Kha tawh a hong sianthosak mite na hi uh hi a cih en le hang. Hih kha a cih pen Kha Siangtho a gen hi in ah pneumatos hi. Hong sianthosakna tawh a kisai a genna hagiasmos cih kammal kizang in ah set apart, tuamkhen cihkhiatna a nei kammal zong hi. Sianthosakna cih pen Pasian tate suah nadingin ah thubulpi khat hi. Mawhna tawh Pasian kiang kinaih thei lo ahih manin ah sianthosak ding kisam hi hang. Pasian tate nuntakna sungah Kha Siangtho in hong sianthosak, i dinmun hong siangthosak a, Pasian tawh kilawm a hong bawl khit tak ciangin ah Pasian zat theih i suah nadingin ah le Pasian na i sep theih nadingin ah nisim i nuntakna sungah sianthosakna kisam toto hi hang cih i phawk ding tua pen thupi mahmah ding hi. Sianthosakna i ngah manin ah Pasian tawh a kizom theite i hi a, Pasian nasemte i suah, tua a siangtho mi i hih khit tak ciangin ah Pasian nasemte a suak thei bek hi hang. Pasian nasem i suah theih nading, Pasian san i suah theih nadingin ah Kha Siangtho i sianthosakna kisam pha mahmah hi hang. Hi in ah mawhmaisakna zong a gen a tawk hi in ah Pasian tawh i kilem kik theih nadingin ah a thupi mahmah nasep Kha Siangtho in ah hong sepsak hi cih tuni in ah hih tungtawn in ah i phawk dingin ah deihhuai sa hi. Pasian in ah hong theihkholhna tawh kizui in ah hong teelte, tuate in ah lungdamna thu za in upna i neih tak ciang Kha Siangtho in ah hong siangthosak a, Pasian san theih dinmun siangtho a ngah Pasian tate hong suaksak hi cih thu hi. A banah Jesu Khazih thu a mang ding le ama sisan tawh thehna a ngah ding ci-in ah hih tengah hong kigen hi. Bang hang Kha Siangtho in ah eite hong siangthosak? Bang hang Pa Pasian in ah hong theihkholhna tawh kizui in ah hong teel hiam cih leh Jesu Khazih thu a mang ding nambat khatna ah, a nihna ah ama sisan tawh thehna a ngah ding ci-in ah thu nih hong kigen hi. Thu a mang ding cih pen Khristian khat i suahna tawh kisai in ah Pasian tupna hi cih a thakin ah i phawk dingin ah lunggulh huai sa hi. Bang hang hih thumanna pen thupi hiam cih leh leitungah mawhna hong tung masa penpen in ah thuman lohna hang hi. Eden huan sungah Adam le Eva te in ah Pasian thu na mang lo uh ahih manin ah Pasian in ah thu um mi peuhpeuh, Khristian ahi peuhpeuh pen thumang dingin ah hong deih hi. Tua ahih manin ah hih tengah thumang ding hi a, Jesu Khazih thu a mang ding in ah Kha Siangtho in hong siangthosak, hong sawp siang, hong sawng, hong siangthosak hi. Tua dingin ah Pasian in hong teel hi. Pa Pasian in hong teel hi cih i phawk himhim ding nakpi takin ah thupi a. Khristian i hih zah khat in ah obedient life, mate, life of obedience, a thumang nuntakna ka neih loh phamawh hi cih pen i apply ding nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. I man ding thu Lai Siangtho sungah kicing takin ah hong kihilh hi. Sisan aimatos hi in ah, ama sisan ci ahih manin ah Jesu Khazih i sisan a genna na hi hi. Thehna cih pen in ah Pasian tawh kilemkikna ngahna ong lak thu hi ci. Tatkhiatna i tupna bulpi, den a i gensa mah bangin ah Khazih thumanna hi. Thumang dingah ong kitankhia ahih lam i phawk det ding le i thuman ding pen Khristian mawhpuak ahih lam tuni-in ah kiphawk phasak nuam lai hi hang. Sisan thehna cih kammalte in ah thuciam lui hun sunga biakpiakna, a diakdiakin ah sin offering, mawhna tawh kisai biakpiakna ong en kiksak, ong ngaihsun kiksak hi cih gen nuam hang. Mawh khuhna ngah nading, mawh maisakna ngah theih nadingin ah mawhna hanga biakna a kipia ganhing i sisan pen siangtho mun le siangtho pen mun kikala kikhaidalna puan thehna in ah kinei hi cih Siampi Laibu a lian 4 a neu 6na panin a sim le hang kimu thei hi. Pasian hong piak thuciamna sisan ci-in ah Jesu Khazih i sisan kigen a, tua Jesu Khazih i sisan a kithehna nate pen a siangtho suak hi. Tua sisan in ah mawhmaina hong ngahsak hi. Sisan kibua lo in ah mawhmaina om lo hi ci-in ah Hebru a lian 9 a neu 19 pan 21na sungah en le hang, sim le hang kimu thei hi. Jesu sisan in ah mawhmaina hong ngahsak. Jesu Khazih i sisan tawh thehna a ngahte hi hang. Bang hun ciang amah Honpa in ah upna tawh i san tak ciangin ah Kha Siangtho in ah a kimu thei lo in ah Jesu Khazih sisan tawh hong theh a, mawhna maisakna ngah hang a, Pasian mai-ah a siangtho dinmun a tangte hi hang. I dinmun kikhelna, kikhekna a ngahte hi hang cih i kiphawk ding hih tungtawn in ah gen nuam hi hang. Sisan thehna in ah mawhmaisakna le siangthosakna hong lak a, Khristian nuntakna ah zong mawhmaisakna a ngah i hi a leh Jesu Khazih upna tawh i Honpa in a sang takpi hi a leh a siangtho i Jesu Khazih i sisan tawh thehna a ngah i hih manin ah i mawhpuak ahi thuman ding, i mangngilh loh ding nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Pasian in hong theihkholhna tawh eite hong teel in ah, a siangtho in hong siangthosakna hangin Jesu Khazih upna nei thei hang a, tua upna i neihna hangin ah Khazih sisan tawh eite hong kitankhia, Khazih sisan hong kitheh ahih manin ah thumang dingah hong kibawlte hi hang. Thumanna pen i nuntakna sungah hong kikal hi. Tua bangin ah thumang i suah theih nadingin ah siangthona i ngah ding, Jesu Khazih sisan tawh a kitheh mi, Pasian in siangtho ci-a hong san mi i hih ding nakpi takin ah kisam hi. Dinmun siangthona banah nisim nuntakna mahmah zong ei le ei in ah hanciam in ah i siangtho ding nakpi takin ah Lai Siangtho in hong kal a, siangthona lo tawh kuamah in ah Pasian mu lo ding hi ci-in ah Hebru laikhak gelhpa in ah na na gen hi, cih gen nuam hi hang. Note tungah hehpihna le lungnopna khang semsem ta hen ci-in ah hehpihna, charis, lungnopna, eirenes, piangthak mi khat in Pasian hehpihna sang ahih manin ah a piangthak thei hi. Pasian hehpihna a tangkha mi khat in Pasian tung panin ah eirenes, nopna, peace a kingah thei hi. Hehpihna le lungnopnate pen thu um mi khat i nuntakna sungah a tonkhawm, a sankhop, a ngahkhop thumanpha, Pasian thuphate hi, blessingte hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Pasian hehpihna in ah eite hong tankhia hi. Efesa a lian 2 a neu 8na sungah Pasian hehpihna hangin ah eite upna tungtawnin ah hotkhiatna kingah hi. I up theihna zong Pasian hehpihna hi. Hotkhiatna thu zong Pasian hehpihna hi. Pasian hehpihna eite tungah ong tung. Hotkhiatna i ngah nadingin Pasian hehpihna ong tung a, tua in hotkhiatna ong ngahsak hi. Khristian nuntakna sungah i sep i bawlnate zong Pasian hehpihna hang mah in a kisem zo, a kinungta zo ahihna thu Paul in ah a nuntakna sungah teci tam veipi tak na na pangin ah Korintu masa a lian 15 a neu 10na sung phadiak ah kilang takin ah na na gen hi. Pasian hehpihna tel in, Pasian hehpihna sangin, Pasian hehpihna sungah i nuntak a leh lungnopna, mite tawh kizopna nopna, Pasian tawh kizopna nopna, leitung a haksatna kawmkal, buaina kawmkal, bawlsiatna kawmkal sungah i nuntakna sungah nopna kicing ngah thei ding, nei thei ding hi hang cih gen nuam hi hang. Note tungah hong khang semsem ta hen ci-in ah hih tengah i neih khat, i neih sazah bek a nei ding hi lo in ah, a khang semsem a nei dingin ah Peter in ah a deihsakna thu hong gen hi cih kimu thei hi. I Khristian nuntakna ah khangcing semsem, Pasian hehpihna tel semsem, Pasian hehpihna i nuntakna sungah na hong sem semsem, hong kilangkhia semsem ding hi a, Pasian hehpihna hangin ah bangbang tuak ta lehang Pasian tung pana hong luang lungnopna, lungsim daihnate, tuate pen a hun a hun in ah kiam het lo a, a khang semsem a a ngah dingte hi hang. Ei bek tawh man ding hi lo in ah, ei nuntakna tungtawn mah panin ah zong i u i nau, i innkuanpihte ahi zongin, i veng i pam, i pawlpi mipihte tungah Pasian hehpihna bang hiam cih a khang semsem in a kithei ding hi a, lungnopna, Pasian hehpihna a tangkhate in ah bangci nei hiam cih zong mite in hong sin in ah, mite tungah zong lungnopna a khangsak ding, a pia thei dingin ah hong kideihsak hi cih a neu 1na le a neu 2na tungtawn in ah tua teng a sinkhawm hi ni. In ah i tankim ciat dingin i biak Pasian in thupha pia tek ta hen.